Memang seperti ini muka saya. Mentang-mentang lo vokalis ketemu orang pakai nyanyi, ketemu orang pakai nyanyi. Ini bukan nyanyi. Saya menangis, saya takut, saya tertular penyakit. Penyakit berbahaya, positif saya. Terus? Tobat, saya ingin tobat, Pak Ustadz. Masya Allah. Saya ngaku tobat, Pak. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Bangun dah udah. Kok cengenges-cengenges? Kamu kok senyum-senyum kayak marmut sih? Mas Tukul ya? Loh, di sana kok tahu? Nggak lupa ya? Lu hidungnya nggak enak, Mas. Loh, saya vokalis band. Mas yang kemarin periksa kan? Iya, Tukul Arwana Renaldi, Renaldi. Saya datang ke sini mau ngasih hasil yang kemarin itu. Oh, iya, kenapa? Kenapa? Ngomong aja padanya. Ngomong aja padanya. Kalau memang suka, suka aja ngomong. Memang saya vokalis band itu biasa digemari oleh wanita-wanita cantik. Ya, di mana-mana orang selalu melihat orang-orang. Iya. Iya. Kenapa? Mas yang sabar ya. Ya, kenapa? Ada yang salah, keliru muka saya? Mas Tukul baca aja sendiri. Positif. Aduh. Mas. Ternyata. Mas. Mas. Aku takut. Sama, aku juga takut, Mas. Aku takut dengan kematian. Jangan mati, Mas. Saya positif. Hah? Positif. Positif mati. Alhamdulillah. Jangan dong, Mas. Mati itu nggak enak, Mas. Ya. Kenapa kamu harus mati? Saya. Kalau kamu mati, aku juga ikut mati, Mas. Mendingan kamu mati duluan aja. Aku takut. Apa gini aja? Shoot, siapa yang menang mati dulu. Nggak usah shoot, aku ngalah. Kamu duluan nggak apa-apa. Kamu nanti tak kasih bonus kalau kamu mati duluan. Ntar aku mati, bangun lagi nyekek kamu, Mas ya. Kenapa aku bisa mati ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji. Astagfirullah. Ngapain lo, Kul? Bangun, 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 bangun. Kagak, lo kagak nggak usah pakai nyembah gua, ngapa? Lo biasa nyembah paralon, sekarang nyembah gua lo. Ada apa, ada apa? Saya minta tolong, Pak Ustadz. Insya Allah, gua kalau bisa nolong, gua tolong. Masalahnya apa lu mukanya demek begitu, ngapa? Bukan demek, memang seperti ini muka saya. Mentang-mentang lo vokalis ketemu orang pakai nyanyi, ketemu orang pakai nyanyi. Ini bukan nyanyi. Saya menangis, saya takut, saya tertular penyakit. Penyakit berbahaya, positif saya. Terus? Tobat, saya ingin tobat, Pak Ustadz. Masya Allah. Saya ngaku tobat, Pak. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Bangun dah udah. Jangan ngagetin gua. Ya nggak boleh ngagetin gua, Kul. Masalahnya lu mau tobat, Iya. mau jalan yang lurus. Iya. Alhamdulillah, gua seneng banget lu sampai tobat ya. Kan Cuma anak band kan biasanya pergaulannya kalau nggak kontrol diri, Pak Ustadz. Ayo, ayo, ayo. Sabar ngapa? Sabar, sabar. Lu kena musibah lu. Lu berarti kena musibah ya. Gua mau tolongin lu. Iya, Bang. Ya. Cuma ada tugas. Gua mau tolongin lu. Cuma ada tugas. Sini gua nyampaikan, Bang. Oh, Iya, Cuma Pak. gua ada tugas nih. Masa jatuhin sendiri? Masa jatuhin sendiri? Ada 5 juta. Iya. Mau gua kasih. 5 juta itu persembahan dari Oh. Penonton! Aku lagi jatuh cinta. Mau tahu siapa? Aa Tok Misbar. Pikir kan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yayang. Iya, lu. Yayang makan apa? Mau makan? Ah, kagak dah, makasih. Habis ini ada acara di masjid gala dinner tadi barusan. Tapi lapar nggak buat sahur? Aku udah siapin lo spesial. Kagak, makasih. Udah Aa mukanya cerah amat kayaknya. Aduh, Aa. Kenapa sih, Aa? Lu ngapain lu? Cengar-cengar kayak kaleng kerupuk dibuka tutupnya. Ada apaan? Enggak. Aku kangen sama Aa. Ya. Apakah begitu dengan Aa gitu ganti? Cuh. Ya Allah, lenjeh amat. Papi! Ah. Papi nggak mau tahu, pokoknya Nena mau makan. Pi, enak deh, Pi. Ini baru beli depan manis, Pi. Aduh. Lihat lagi, Pi, lagi, Pi. Lagi, Pi. Nah. Ya ampun, penonton. Calon anak aku. Nih Rina, lu kagak boleh makan sembarangan. Kalau salah makan, ntar lidah lu keseleo bagaimana? Malah, Papi. Udah ini ada makanan apa sih? Ada apa sih? Mau makan apa, sayang? Sini Mama siapin. Mau apa? Ya. Misi ya, Aa. Namanya anak semata-mata bagaimana ya? Udah enggak, lama-lama. Buruan nih lapar nih. Ah. Wayang. Wayang sekarang jalan yang nanggap. Oh, semata-mata silakan sayang. Boleh banget. Katanya mau jadi mami. Kalau Iya. jadi mami tuh harus cepet dong semuanya. Itu servisnya bagus. Ah, Ya, lama. makasih, Dalam makasih. hitungan 3 detik. 1, 2, 3. Ah, belum siap juga. Ah, Papi nggak pantas nih. Yang sopan ngapa lu? Ih, kenapa emangnya? Bukan masalah apa. Gue kagak usah, gue udah makan. Ah, masa sih? Kagak Pi, usah. Pi, ada yang ngeledekin, Pi. Weh. Kagak usah, gue udah makan. Enak. Ayo dong. Pi, Makan. enak, Pi. Nggak ada di rumah, Pi. Makan dulu ya, Pi. Ayo Aa makan. Kagak usah, gue udah Masa, makan. udah Iya, makan. Udah, barusan Eh, di enak masjid. banget ini. Ini maaf ini, Po. Ini kagak ada lawunya yang lain. Kan nggak apa-apa. Ada apaan tuh di depan? Ah, taruh ah. Ambil basket dulu ya. Lu mau kemana nih, Rina? Aduh, buat Ae kan mie. Iya. Ah, iya deh. Ya Udah deh. ampun. Penonton! Ada cewek cakep. Sorry, boleh kenalan nggak? Kenalin nama saya gitaris coklat Ernest. Oh beda ya? Ya nggak beda jauh. Ya maaf, nama saya Eko. Ernest, kamu emang oke. Ya. Beda ah. Pi, Pi, urusin nih, Pi. Lu. Nah, bener nih, Pi. Dah. Gitaris. Baru kali ini gitaris dicuekin. Masya Allah. Bunuh aja, bunuh. Lo kagak pandang gua babenya? Mertua apa kabar mertua? Baik. Salam mertua. Lo kayak anjing gegok gitu lehernya. Dikit-dikit begitu. Masa saya dikata, Masa anjing gegok? Dibilang anjing gegok. Pelacak. Marah saya. Dibilang anjing pelacak. Duduk, dah. Ini rocker? Iya. Ya ampun, aku kira Rano Karno. Lu kagak melek apa yang begini Rano Karno? Yang ini Ariel, ya ampun apa kabar Ariel? Aduh. Hah? Ariel apa kabar? Kagak jadi. Saya ini, aduh. Kenapa? Ada satu masalah. Kenapa? Pakai Setiap orang musik. hidup. Jalan di sini pakai musik. Bilang dong ada masalah. Saya ada masalah. Ya Allah, itu jalannya ngelenter begitu. Biar kayak video klip. Iya. Lewat dulu. Ya. Saya ada masalah. Kita yang nyiramin. Lu lewat, Iya. lu lewat kita yang nyiramin kembang. Oh iya. Malah kayak orang mati malah. Pak, Saya punya masalah. Setiap orang hidup itu pasti punya masalah. Tergantung masalahnya bisa ringan, bisa berat. Ya ampun, Ya. Aa. Saya berat bener karena bibirnya ketebelan tadi. Vokalis saya. Iya. Oh, vokalis bandnya ini Aa Eko. Iya, Kenapa? Kena penyakit. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kena penyakit, udah penyakit jelek, hitam dekil lagi. Yang Udah hitam dekil menular. Ah, saya mau ke... Yang mana? Yang itu? Iya. Yang panjang? Si Tukul. Iya. Oh, sakit apa? Ya ampun bener. Pilek-pilek bukan? Oh enggak pilek-pilek bener. Kuping, Pilek-pilek kuping. mah, kalau pilek mah dia dari lahir emang begitu. Kuping kali, kuping. Kuping. Kupingnya kenapa kupingnya? Sakit mungkin. Enggak. Batuk, batuk. Pokoknya matanya yang di kiri ke kanan, Ya ampun. yang di kanan ke kiri. Terus, Lidahnya. Oh, lidahnya. Keluar, keluar. Ya udah. Kenapa, Pak? Kalau begitu gua harus nolongin si Tukul nih. Jangan Hati-hati, ah. Hati-hati kenapa? Takut nular, ah. Ntar beda tipis.